coj dab nyuag mus tes na. Kuam tso vawv txeeg na. Cug na. Vawv ua tsis laj mas sim no hu los kuam tuaj na. Koj ces hu los kuam tsi, yog qab dub pav. Nej tus txeeg tes tas nej tus ris lus txiv na. Nyab neeg na, nyab neeg, nyab neeg, nyab neeg, nyab neeg. Ntam luag pauj, ntam luag pauj. Dab tub ntev. Yog qas yog nyuag qau tsis tuaj plaws hab mas teb dab ntej li. Tsis no Tsib Liag koj has tas Tsib Liag kua txug koj vaim na, yog koj vaim txeeg na. Tsib Liag kua txug pem kub pem tij los. Los coj kuv ua na, qhov twg los qhov na, hiện tại los na ua na. Tus na, koj tus lab kaum ob na, koj puag luag qub li qub pom khwv tsis puag yog vav koj mus ua tsis hu. Koj lab kaum ob na koj puag nyob qub li qub pom khwv no has tas. Nej nqa koj kiam ntiab tus ob tsib ni. Kuj yog lawv nej kuj teem koj na tsi. Nej koj tsis teem tes na tsi. Nej tsis na tsi ne. Zoo hlo mas koj sub xwb kuv cov no na, cov tes no kiểu hiện no tsis tau tus plaws me na. Kuv tas kuv ntaus koj no. Kuv ntaus koj no mas koj tuaj thab yab puj tas yab puj. Sim no pem siv tuaj luaj me ncawb ntag me ua pem dab tsis ua. Sim no pem tuaj luaj me ncawb ntag. Pem tuaj ntub me ncawb ntoo ntag. Yab puj, yab puj, yab puj tes koj tuaj ntaus yab puj na. Tuaj ntaus puj na, tsis yog tas ib tug pum tag nrho peb pab no pum du lug na. Ib tug txiv neej yawg tab mas tuaj ntaus cov puj. Khav tas yog ib tug txiv neej yawg tab mas ces yuav tuaj ntaus cov puj lawm. Tsis tau muaj leej twg tas leej twg tuaj leej twg yuav ntaus. Tau twg tau kev qos nkig yuav ntaus kuv na, tsis vam tas yuav ntaus los ntaus, yuav ntaus kuv los kuv tsis txawj muab ntaus. Tsis txawj ntaus kuv, tsis txawj ntaus kuv. Xav ua na, luag tuaj tes tas noj laij tes nyaj noj ua nqaum ua ntiag ntxeeb hlo no los. Cov no yog zaim cuab qhov tes no yog hov theem ko, mej qhov qhov tig mej khoob. Qhov no yog pov laug hab, tub tso ncauj lawm tau. Yog no yog cov ncauj lug no yog tas yog kuam, tub tso cai na, no yog ncu ntsuj yog cov lug no. Puas tas yog ham na qab no. Muab kub mas pawg yog mus ua tus zos ntej tas.